Muchos productos prometen mucho, pero este va directo a un problema serio, el ronquido y la apnea del sueño. Snoregrip Pro es un pequeño dispositivo de silicona que promete acabar con los ronquidos desde la primera noche. Dicen que sujeta suavemente la lengua hacia adelante con una ligera succión, manteniendo la vía aérea abierta. Suena simple, limpio y hasta clínico. Su web lanza grandes afirmaciones, 97% de usuarios roncan menos, episodios de apnea reducidos en 63%. Incluso enlazan un estudio real del Journal of Clinical Sleep Medicine, dándole un aire de credibilidad. Pero la pregunta es, ¿estos números son del Snoregrip Pro? ¿O es ciencia prestada para dar una imagen médica a un producto genérico? Al revisar, algo destacó. El estudio citado es sobre dispositivos linguales personalizados, ajustados clínicamente y bajo supervisión médica. No sobre esta bolita de succión de unos 30 a 40 euros vendida online. La empresa usa ciencia real, pero nada se probó en su dispositivo. Aún así, anuncian resultados que sugieren que este pequeño gadget reemplaza soluciones profesionales para el sueño. Más preocupante, sugieren que ayuda con la apnea del sueño. Es arriesgado, pues la apnea no tratada afecta presión arterial, corazón y oxígeno. Sustituir un tratamiento adecuado por un gadget milagroso solo por su marketing puede tener graves consecuencias para la salud. La web promete resultados inmediatos, alivio la primera noche, despertar fresco al instante. Pero los trastornos del sueño no funcionan así. La terapia oral real requiere diagnóstico, ajuste, seguimiento y, a veces, modificaciones. Ninguna pera de silicona genérica lo garantiza. Y adivina qué, encontré el mismo dispositivo en Alibaba por menos de 3 euros. Mismo diseño, misma forma, pero sin números llamativos ni testimonios emotivos. Claramente, no es una innovación médica avanzada. Es un producto barato de dropshipping disfrazado de lenguaje médico. ¿Sus reseñas? Todas en su propia web. Sin Trustpilot, sin verificación externa, sin datos reales de antes y después. Solo comentarios seleccionados de 5 estrellas y banners de urgencia, stock limitado, alta demanda, 50% hoy. Una estrategia común en embudos de venta por impulso, donde la emoción vende más que la evidencia. ¿Podría ayudar con ronquidos leves? Quizás, estos dispositivos a veces funcionan. Pero cuando una empresa usa estudios clínicos reales para promocionar una versión genérica, no certificada, y sugiere que ayuda con la apnea sin supervisión médica, ahí es donde engaña. Especialmente en salud, donde un mal consejo puede causar daño real. Si sufres de ronquidos o sospechas apnea, la evaluación de un especialista del sueño es la vía más segura. No un producto que promete una cura en una noche. ¿Has comprado algo así? ¿Funcionó o fue solo marketing? Cuéntame tu experiencia en los comentarios. No olvides dar like, suscribirte y mantenerte informado, porque estos productos están por todas partes y alguien debe ver más allá del marketing.